Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E ʻia maitaʻi ā tātou i te aroha o tō tātou Fatu te Atua, ʻo tei pāruru ia tātou i te tuʻiraʻa pō e tae mai i teie poʻipoʻi ʻāpī. E ʻia nehenehe tātou e arataʻihia e te Vārua Maitaʻi i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie mahana nei. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime. ʻOutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Nā reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, e faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā tē rātere nei nā niʻa i tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E nā reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te Facebook, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, e mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i teie fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, i roto i te tupu ia tātou, Papi Willie, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E nā reira ia ʻoe, e te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na, Luz. Nā reira atoʻa tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito ʻo Tauhiti, tae noa atu i te oti, te mau taureʻareʻa ʻo tē tiʻa nei tā tātou pū i te mau poʻipoʻi atoʻa. E nō te faʻaararaʻa ia ʻoutou, ʻia heni mai i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, nō te mea, e mahana faʻaearaʻa teie, e ʻua faʻaharuharuhia teie haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia peʻe maitaʻi mai teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, hou tātou e tomo roa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e nā te taeaʻe Fredo e review mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei i niʻa iho i te hōʻē piʻiraʻa i te Metua Taʻa. ʻOia, māuruuru tātou i te Atua nō teie haʻapāpūraʻa, tā tātou paraparauraʻa nō niʻa hoʻi i te hiʻoraʻa, te parau, te mau metua tāne i roto i tō rātou ʻutuāfare, ʻia riro hoʻi te mau metua tāne e hiʻoraʻa atoʻa, i roto hoʻi i te parau, tōna ʻātīraʻa e tāna vahine, tae noa atu atoʻa i te parau o te mau tamariʻi. E tē haʻapiʻi atoʻa mai ra hoʻi te parau tā te Atua i roto hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia ʻore atoʻa te metua tāne ʻia riro ei taʻata nounou atoʻa. E hau atu ā ʻia ʻore atoʻa ʻia haʻamoʻe i te parau o te oraraʻa o te ʻutuāfare mā te tauʻa ʻore, e te haʻapaʻoraʻa i te mea tāna e manaʻo ra e rave nā mua roa, e tē ʻite ra tātou i te mau haʻapiʻiraʻa ʻo tē hōroʻahia mai ra ia tātou, ʻia nā reira atoʻa hoʻi rā tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻua piʻi atoʻa ra te Atua ia tātou, ʻia riro e mau tiʻaʻau, e mau feiā nā mua roa i te paieti, i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa, i te arataʻiraʻa hoʻi i te oraraʻa ʻutuāfare ʻia nehenehe te mau tamariʻi atoʻa ʻia riro e mau tamariʻi paʻari i roto hoʻi i tō rātou oraraʻa haʻapaʻo maitaʻi, e riro atoʻa e mau metua i roto i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa, i roto hoʻi i tō rātou parau nō te auraroraʻa, e te ʻiteraʻa atoʻa i te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Nō te mea, tē haʻapiʻi atoʻa mai ra hoʻi te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia riro e mau metua, mā te parau tātou i te parau, ʻaita tātou e haʻapaʻo ra i te parau, i te aʻoraʻa atu i te mau tamariʻi, e roaʻa hoʻi te mau tamariʻi i te faʻahapa mai ia tātou, e ʻia riro rā tātou e mau metua, e ʻīhia i te paʻari o te Atua, e hau atu ā pārahihia e te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻi maitaʻiraʻa hoʻi i te mau tamariʻi. Teie rā, ʻua ʻite hoʻi rā tātou i te tahi taime, tē vai ra hoʻi te mau tamariʻi ʻaita hoʻi e ʻapo mai. Nō te mea, ʻaita e nehenehe e parau i roto i tō rātou ʻutuāfare 100 i niʻa i te 100. ʻO ʻoe rā metua, ʻua rave rā ʻoe i tā ʻoe tuhaʻa i te aʻoraʻa i tā ʻoe mau tamariʻi, e hau atu ā i te ʻite atoʻa ra i te Atua. E tē vai ra hoʻi te mau tamariʻi, ʻo te hahi ē, ʻo tē haere e rave i tō rātou tiʻamāraʻa, i tō rātou hinaʻaro. ʻUa ʻite tātou ē te fifi hoʻi e fārereihia mai, mai te peu ē nā reira te tahi o te mau tamariʻi, ʻaore rā, e tamariʻi tamāhine ānei, tamariʻi tamāroa, i te haʻahiʻeraʻa, i te aʻoraʻa. Tē nehenehe atoʻa te uiraʻa e tae mai, pēnei aʻe ʻua hape paha, e tē vai ra paha te vāhi e moʻehia ra, ʻaore rā tē vai ra paha te tahi atu ā o te mau mea e au ʻia hōroʻa faʻahouhia i roto i teie tamariʻi ʻo tē nehenehe e ātea riʻi atu i purara ʻē atu. E haʻamāuruuru rā tātou i te Atua, pēnei aʻe nā roto i teie mau hoʻi faʻahouraʻa mai tātou i roto i teie parau te taʻata paʻari o te Toromona i roto i te Māteri. E nehenehe atoʻa te reira pēnei aʻe ʻo te mau ʻutuāfare paha tē fātata ra i te parari. E nehenehe e faʻahoʻi faʻahou mai i roto i terā ʻatiraʻa, e te metua tāne, metua vahine, te mau tamariʻi i roto i terā auraʻa, hau atu ā, e pārahihia e te Atua te ʻutuāfare, ʻia nehenehe, ʻeiaha noa nō te reira noa huru, ʻia nehenehe rā atoʻa e te maitaʻi, te iʻoa o te Atua ʻia faʻateiteihia, nō te mea tō te Atua hinaʻaro ʻia hoʻi mai ʻoia, e tiʻi mai hoʻi ʻoia i te reira mau ʻutuāfare, nō te mea ʻua riro te tamariʻi atoʻa i roto i te oraraʻa, e taoʻa hōroʻa te reira nā te Atua e hōroʻa mai. I roto i tō tātou tiʻaraʻa metua tāne, e hopoiʻa rahi te reira, hōroʻahia mai i roto i tō tātou tāpano, nō te aupururaʻa, ʻatuʻaturaʻa i te ʻutuāfare, hau atu ā e riro e ʻutuāfare e orahia e te Atua, e ʻutuāfare atoʻa ʻo tā Ietu atoʻa ʻia tae i te hōʻē mahana e tiʻi mai nō te arataʻi i roto i te vāhi ʻo tāna i haere faʻaʻī nei. Te tahi manaʻo terā, nō te haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou, te parau tō tātou tiʻaraʻa metua, ʻia arataʻi maitaʻi tātou, e hau atu ā ʻia faʻaitoito tātou, e te parau mau e ʻite tātou, e te tahi taime hānere i niʻa i te hānere, tē vai ra hoʻi te tahi mau paruparu, tē vai ra hoʻi te tahi mau taime hapehape riʻi, terā rā ʻia vaiiho ra tātou i te Atua, ʻoia e tō tātou arataʻi, i roto i tō tātou tiʻaraʻa metua tāne, i roto i te parau tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. Māuruuru nō tā tātou review o tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei nō niʻa i te hōʻē piʻiraʻa i te mau metua tāne. E, nō reira, Papi Willie, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i niʻa iho i te aʻo mā te aroha. E, i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, tē hōroʻahia mai nei te hōʻē hiʻoraʻa nā tātou i te haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻatuʻatu te hōʻē ohi ʻāpī. E, i roto i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti ra i te tahi taime, e faʻahepo te metua tāne i te mau tamariʻi, nō te faʻahapa ia rātou i mua i te hōʻē ʻohipa fāriʻi-ʻore-hia e te tōtaiete, nō te faʻautuʻa i tō rātou faʻaroʻo ʻore. E ʻaore atoʻa nō te faʻaʻite i tā rātou au ʻore i te taime e fā mai ai te haʻamā. Terā rā, e aha te hinaʻaro o te Atua i niʻa i te parau nō te tere auraʻa o teie mau mero ʻāpī o te ʻutuāfare? Terā te tahi uiraʻa, Papi Willie, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nei nā tātou i teie poʻipoʻi, e haere ā tāua e hiʻo, e aha tā Māteri, e aha tā Toromona e hōroʻa mai nei te haʻapiʻiraʻa, nō te mea, mea rahi te haʻapiʻiraʻa e vai nei i roto i te pāpaʻiraʻa a Toromona, Papi Willie, te puta Māteri, i te pene 10, ʻīrava 17, e tē faʻahiti nei ʻo Māteri i te pene 10, i te ʻīrava 17 ē, ʻo tē tāpeʻa i te aʻo, tei te ʻēʻa ora ia. E ʻo tē faʻaruʻe rā i te aʻo, ʻua tāiva ia. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa tā ʻoe, Papi Willie, e tāpeʻa mai i roto i teie haʻapiʻiraʻa haʻapiʻihia mai nei e Toromona i teie poʻipoʻi nei, ʻia nehenehe paʻi te tiʻaʻauraʻa o te metua i mua i te tama, ʻia au maitaʻi te hinaʻaro o tō tātou Atua? E, ʻoia, nā mua roa paʻi, e au paʻi te metua nā mua roa ʻia faʻaʻāfaro iāna. ʻEre, nō te mea, tē hiʻo mai ra te mau tamariʻi i te mau metua, ʻia hahi anaʻe te metua, e aha ia te ʻohipa e tupu i roto i te feruriraʻa o te tamariʻi. Nā ʻō ai e tamariʻi, e parau noa mai ʻoia i te parau mai terā turu, ʻo ʻoe rā, ʻaita ʻoe e peʻe ra i te reira manaʻo. Teie nei i roto i te manaʻo o te pāpaʻi Māteri tā tātou i teie nei te poʻipoʻi, tē nā ʻō ra, ʻo tē tāpeʻa i te aʻo, e ʻēʻa ora ia. ʻO tē faʻaruʻe rā i te aʻo, ʻua tāiva ia. Teie nei, e piti teie tau manaʻo tā tātou e ʻite nei. Te manaʻo mātāmua, te parau nō te tāpeʻaraʻa mai te aʻoraʻa. Tāpeʻa mai te aʻoraʻa, nō reira e parau atu ai tātou nā mua aʻe, mai te peu ē, e aʻoraʻa maitaʻi. ʻEiaha tātou e nā ʻō ē, te aʻoraʻa maitaʻi nō te aʻohia i te mau tamariʻi. Mau mahana atoʻa, te mau taime atoʻa. Mau taime atoʻa. E tē vai atoʻa ra te tahi mau taime, ʻeiaha paha e aʻo i te aʻoraʻa ʻino. Terā rā, i roto rā i te auraʻa o te parau tā ʻoe e parau ra, e hāmani te tamariʻi i te tahi hiʻoraʻa, e riro atu ai, e haʻafifiraʻa i tōna feruriraʻa. E riro paʻi hehē i mua i te metua. E nehenehe ʻia tupu mai te reira huru. Nā ʻō ra paʻi ʻo tē tāpeʻa ra i te aʻoraʻa, te auraʻa, te mea ʻo tā te metua e parau ra, ʻo tā te tamariʻi e tāpeʻa mai. E mai te peu ē tē aʻo ra te metua i te tahi, mai te paʻi mai tā te taʻata ʻāpī nō Mataʻireʻa e parau mai ra ē. Mai te peu ē, e parau te metua i te taʻata e haere i te pureraʻa, e ʻōna ra hoʻi, e ʻōna i te hōʻē. E aha paʻi ia te auraʻa o te reira ʻohipa. E i roto i te piti o te tuhaʻa o teie parau nei, tē nā ʻō ra ē ʻo tei faʻaruʻe ra i te aʻoraʻa, ʻua taiva ia. E mai te peu ē, te hōʻē tamariʻi e ʻore e peʻe i te aʻoraʻa a te metua, te auraʻa tē taiva ra ʻōna i te mea maitaʻi tā te metua e hinaʻaro ra ʻia ora ʻōna. Nō te mea pauroa te metua, ʻaita te metua e hinaʻaro ʻia fifi tāna mau tamariʻi. Terā rā, e mai te peu ē, e fifi te mau tamariʻi, e ʻere ia i te fifi nō te metua, mai te peu ē, ʻua faʻaara te metua i te mau tamariʻi i te rave i te mea maitaʻi. Mai te peu ē, ʻaita te metua i faʻaara i te mau tamariʻi ʻia rave i te mea maitaʻi, terā ia tā tātou e ʻite ra i ʻAraʻuaʻe nei, i roto i te manaʻo tā te perofeta Ezekiela e parau ra. ʻIa ʻore te taʻata tīaʻi ʻia faʻaʻite i te fifi e tae mai, e ʻia tae mai te fifi, e pohe te nūnaʻa, e ani mai rā te Atua i te toto o te nūnaʻa i te taʻata tīaʻi. Taʻata tīaʻi ʻō nei e faʻahitihia ra, nehenehe ia ʻia faʻahōhoʻa atu ē, ʻo te metua ia e haʻapiʻi ra i tāna mau tamariʻi. Terā. Māuruuru Papi Willie. E Fredo, i roto i te manaʻo o Toromona, ʻua hōroʻa te Māteri i te parau nō te aʻoraʻa, nō te tītau i te hōʻē ananahiraʻa maitaʻi. ʻIa nehenehe paʻi te oraraʻa o te ʻutuāfare maitaʻi i te mau mahana atoʻa. ʻEiaha e haʻamoʻe, tei roto tātou i te hōʻē ao hara, tē ʻimi atoʻa nei te tiaporo i te rāveʻa nō te faʻahemaraʻa te mau tamariʻi, faʻahemaraʻa i te metua, ʻia nehenehe te fifi ʻia tupu noa, ʻia ʻūʻana noa i roto i te oraraʻa, terā rā, nā roto i te arataʻiraʻa a tō Māteri, nā roto i te arataʻiraʻa a te parau nā te Atua, e tē hinaʻaro nei te pāpaʻiraʻa a Māteri i te faʻaara ia tātou ē, tātou ʻia haere rā i hea, e tē faʻahiti nei i te ʻīrava 19, te pene 19, te ʻīrava 18. ʻEre? Māteri, pene 19, i te ʻīrava 18 ē, e aʻo atu i tō tamaiti ʻo vai aʻe te fāriuraʻa, e ʻeiaha ʻoe e faʻaherehere iāna, ʻa pohe ai, ʻa pohe ʻoia ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i mua i teie haʻapiʻiraʻa, e au ia tātou ʻia rave i tā tātou tāpura ʻohipa e metua, nō te haʻapiʻiraʻa i te tamariʻi, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻite, ʻia paʻari mai ʻoia, e mau teie haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai i te Atua ra, i roto i tōna oraraʻa. ʻOia, i roto paʻi i te faʻanahoraʻa paʻi nō te hōʻē tamariʻi, ʻia nehenehe paʻi te tamariʻi ʻia auraro mai i te hōʻē metua, e tē taʻa ra hoʻi ia tātou, e tāmau noa hoʻi tātou i te aʻoraʻa iāna. Mai tōna naʻinaʻiraʻa mai e paʻari mai, ʻo te mea hoʻi te reira e au hoʻi ʻia ravehia, nō te mea, haʻamanaʻo ra vau ē, i roto i te oraraʻa Teretitiano, i te vairaʻa mai i roto i te mau mea e mero ʻĒtārētia. Nō te mea te tahi taime, e manaʻonaʻo vau i te mau tamariʻi, ʻia ʻore paʻi te tamariʻi ʻia haʻapaʻo mai i te mau aʻoraʻa, ʻia paʻari e hahi ʻē paʻi rātou i roto i te mau ʻohipa ʻāmuimui, te ʻohipa ʻino o teie ao. I au paʻi teie hiʻoraʻa tā Māteri e hōroʻa mai ra i roto hoʻi i te pene 19, I roto i pene 19. Tē hōroʻa mai ra hoʻi i te tahi o te mau manaʻo haʻapiʻiraʻa atoʻa hoʻi i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra paʻi, e aʻo atu ʻoe i tō ʻoe tamaiti, ʻoi vai aʻe te fāriuraʻa. Tē nā ʻō, ʻeiaha ʻoe e faʻaherehere iāna, ʻa pohe ʻoia. ʻOia, parau mau, nō te mea e tāmau noa hoʻi tātou te mau metua i te aʻoraʻa hoʻi i tā tātou mau tamariʻi. E parau hoʻi rā i roto i tō tātou tiʻaraʻa mau mero teretetiano. Nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi ia rātou, nō te mea tō tātou oraraʻa, e parau hoʻi i te oraraʻa mātāmua, nō roto noa mai hoʻi i te oraraʻa, mātau i te oraraʻa o teie ao. Teie nei, e taiā hoʻi ʻoe i te parau nō tā ʻoe mau tamariʻi, ʻia ʻore ʻia riro rātou mai teie e orahia e ʻoe nā mua atu. Nō te mea e oraraʻa teretetiano teie, e oraraʻa atoʻa, e haʻapiʻi atoʻa ʻoe i te mea o tā te Atua e hinaʻaro ra ia rātou. Mā te faʻaʻiteraʻa ia rātou ē, teie, terā te ʻēʻa i ʻō, terā mau faʻanahoraʻa ʻāmuimui, i te tahi o te mau tamariʻi o teie ao, nehenehe e tāfifi. Teie nei, e nehenehe atoʻa, e arataʻi atoʻa te reira mau tamariʻi i roto i te pohe, ʻite tātou i teie mahana. Rave rahi feiā ʻāpī i teie mahana, tē topa na i roto i te parau te ʻavaʻava taʻero ʻāpī tā tātou e ʻite nei. E noa atu ā te mau faʻaʻite tāmauraʻa, e te onoono noa ra, nō te aha, nō te nounou i te mau mea o teie ao, nō te hinaʻaro i te parau nī te moni, nō te ʻere ānei o te faufaʻa, o te ʻohipa, e hinaʻaro, tē topa ra i roto i te reira mau fifi. ʻIa ʻite i te tahi taime, taiā noa i tōʻu tamaiti, parau hoʻi tōʻu tamaiti tamāroa, ʻo tē haʻahiʻe atoʻa paʻi i roto i, nō te mea tōna pūraʻa hoa, nā mua atu e mau hoa i roto i te ʻoe inuraʻa ʻava, ʻava taʻero. ʻUa manaʻo au e topa paʻi ʻoia i roto i te reira fifi. Te vāhi tāʻu e haʻamāuruuru, ʻaita ʻoia i roto i te reira. E ʻāmui ʻoia nō te paraparau noa ia rātou, ʻeiaha rā nō te rave. ʻO terā paʻi e hiʻo ra ʻua nehenehe parau ʻua ʻāpī paʻi te mau aʻoraʻa i hōroʻahia atu iāna. E tae noa atu atoʻa i teie nā tamahine tā māua. ʻAita paʻi haʻahiʻe atu i roto, i mai te tahi o te mau tamariʻi, tāʻu e faʻaroʻo, peʻapeʻa atoʻa hoʻi nō te mau mero ā, tā rātou mau tamariʻi ʻo tē topa roa i roto i te reira fifi. Nā te reira paʻi ē, ʻaita ʻua faʻahapa ra i te metua, ʻua rave rātou i tā rātou tuhaʻa. Mai tāʻu e parau ra i ʻāroʻe, tē vai ra hoʻi te tamariʻi i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻo tē haʻariʻi mai, fāriʻi mai te mau aʻoraʻa, ʻo tē auraro atoʻa mai, faʻatura, e hautua, e peʻe i roto i te mea tā ʻoe e haʻapiʻi, tē vai ra hoʻi te tahi, ʻeita hoʻi, e rave hoʻi ʻoia i tōna tiʻamāraʻa. E māuruuru i te Atua, ʻaita e toru nā tamariʻi tō māua, ʻaita atoʻa i haʻahiʻe i roto i te reira oraraʻa o teie ao, ʻua mata mau, e parau au e haʻamāuruuru i te Atua, ʻua ʻāpī mai au i roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa parau mau, mea haʻavī vau i tāʻu pūraʻa tamariʻi. Tē haʻavī ia au nā mua atu, ʻua haʻavī atoʻa i tāʻu pūraʻa tamariʻi i roto i te haʻapaʻo maitaʻi, e mā te parau ia rātou terā. Parau mau, e tē vai ra hoʻi te taime turituri. Iāʻu ʻaita e faʻaʻohipa i te rāʻau. E rima rā tāʻu e faʻaʻohipa i tāʻu mau tamariʻi. Terā rā, pēnei aʻe, e tē vai ra hoʻi te mau taime vāhi ʻaita paha e tano ra. Mea ʻua faʻaʻohipa ra, noa atu ʻua tiʻamā rātou. E haere noa hoʻi te aʻoraʻa ia rātou, nō te mea tei raro aʻe rātou i te ʻutuāfare. Te mahana e tiʻamā ia rātou haere rāpae, nā rātou e māʻiti. ʻUa ʻite rātou tei hea te mea e ʻapo mai, tei hea te mea ʻeiaha e ʻapo mai te peu e tano rima, ʻeiaha e vaiiho ia te reira mau mea. Terā rā ʻua, tē ʻite ra parau au, parau mau, pēnei aʻe tē vai ra te mau hape i roto i te mau aʻoraʻa, i te pae tano. Terā rā, haʻamāuruuru i te Atua, ʻaita rātou i haʻahiʻe aʻe, e ʻua haʻapaʻo rātou, mā te faʻaʻite hoʻi ra i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mai roto mai te parau nā te Atua. Te tahi manaʻo terā. Māuruuru te taeaʻe Alfredo. Papi Willie, tē faʻahiti nei te manaʻo māramarama te mau metua paieti, e nātura hara tō te mau tamariʻi. E hōʻē anaʻe mana e tiʻa ʻia tauturu ia rātou, e teie mana o te Metia. E te tahi hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻaita tō roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i roto rā i te oraraʻa o Taina rāua Apera. Fānau mai ʻo Atamu rāua ʻo Eva, nā tama e piti o tē faʻahiti ia i te puta Tenete, e tē vai ra hōʻē tei rave i te hinaʻaro o te Metia, tē vai ra hōʻē e ʻaita, e ʻere te mea ʻōhie nō te metua, nō te fāriuraʻa i te hiroʻa o teie tama, i niʻa iho i te Faʻaora, i niʻa iho i te Metia, e ʻia nehenehe tātou te mau metua ʻia ʻatuʻatu maitaʻi teie tama i roto i tōna oraraʻa, Tē nā ʻō ra ē teie manaʻo ē te hopoiʻa a te mau metua Teretetiano, e tae atu i roto i tō rātou tāviniraʻa, i te arataʻiraʻa ïa teie mau tamariʻi i te Atua ra. E tē faʻahiti nei ʻo Māteri ïa i roto i te Māteri pene 23, te ʻīrava 13, e te ʻīrava 14, Papi Willie, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha e haʻamaʻiri i te aʻo i te tamaiti, e ʻua pāpaʻi ana ʻoe iāna i te rāʻau ra, e ʻore ïa ʻoia e pohe. ʻOia ïa, e ʻua pāpaʻi ana ʻoe iāna i te rāʻau ra, e ʻua ora tōna vārua iā ʻoe, e ʻore e tae i hāte. E te tahi mau taime i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻaita nei Papi Willie tōʻu ʻāpīraʻa, mea, te turu haʻamāramarama, te tuʻe, te taparahi nā niʻa iho, ʻaita atu ïa fārereiraʻa tei fārereihia e au i tōʻu ʻāpīraʻa, terā rā, ʻaita tōʻu feruriraʻa i vai noa i ʻō, ʻua tuʻu rā tōʻu feruriraʻa i niʻa iho i tō tātou Atua, nāna e arataʻi ia tātou, i tō tātou oraraʻa noa atu paʻi te huru atoʻa te metua, te ʻoreraʻa e māramarama atoʻa te aroha tei hōroʻahia e te Atua i roto i te nātura o te taʻata, e au te mau metua ʻia haʻapaʻo, e ʻia auraro i te reira, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe Papi Willie, i niʻa iho i teie arataʻiraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, nō te mau metua ʻia haʻapiʻi, e ʻia aʻo mā te aroha i te mau hoʻi ʻāpī. Papi Willie. Nā mua aʻe tātou e haere mai i roto i teie ʻīrava 23. E haere mai tātou nā mua roa i niʻa iho i te parau nō ʻĀtamu, ʻo tei fānau mai tāna nā tamariʻi mātāmua, ia Taina rāua ʻo ʻĀpera. Taina rāua ʻo ʻĀpera, e nā tamariʻi hōʻē teie, ʻaita atu e taʻata faʻahou i roto i teie nei ao, mai roto mai ia Eva, e te metua tāne ʻo ʻĀtamu. Teie nei, te uiraʻa. ʻUa haʻapiʻi maitaʻi ānei ʻo ʻĀtamu i tāna nā tamariʻi ʻia pūpū i te tūtia mai tā te Atua i haʻapiʻi ia ʻĀtamu, e hōroʻa atu ai i roto i te rima o nā tamariʻi? ʻOia. E aha rā paʻi te mea i ʻore ai te tahi e tāuʻa i te haʻapiʻiraʻa tā te metua i haʻapiʻi ia rāua? ʻAita tō tātou i ʻite e aha te tumu. ʻAita ānei e ʻore, ʻia au paʻi i teie parau e ʻātutu nei teie mahana i te parau nō te fenua. Te parau nō te metua vahine, ʻua riro te metua vahine o tō tātou ia haʻapūraʻa ora. ʻEre? E ʻua hoʻi te manaʻo i niʻa iho i te parau nō te fenua. E tē ʻite ra tātou i te pae hopeʻa, te tiʻaturiraʻa i te parau nō te fenua, ʻua tae roa te faʻautuʻaraʻa i niʻa iho ia Taina. Rā, te mea tā tātou e ʻite mai, mai roto mai ia ʻĀpera, ʻua hōroʻa ai ʻo ʻĀpera i te tahi hiʻoraʻa, ʻoia hoʻi te pūpūraʻa ia i te tūtia ʻanimara, e ʻo te mea ia te reira tā te Atua i hinaʻaro, i reira e tātou. Nō te mea, terā tūtia ʻanimara e hōhoʻa ia nō Ietu a te hōʻē mahana o tē tae mai, e nā Ietu e ʻāfaʻi i tā tātou hara i roto i te parau nō te faʻaʻoreraʻa. Mai te peu e faʻaea noa tātou i te parau nō niʻa iho ia Taina, e fifi tātou nō te mea, te arataʻiraʻa e arataʻihia ra e Taina, maoti rā ʻo te arataʻiraʻa ia i niʻa i te parau nō te faufaʻa rahi o teie fenua tā te Atua i rahu mai ia tātou. E ʻere ïa tō tātou ora e noaʻa ai te parau nō te fenua anaʻe e tiʻa atu ai. E tano ia tātou ʻia hiʻo mai terā parau tā Ietu e parau ra ia te muri aʻe i te papetitoraʻahia o Ietu, ʻua arataʻihia ʻo Ietu i te Vārua, ʻia, te mētēpara. ʻIa nehenehe ʻo Ietu ʻia tāmatahia e te tiaporo. I muri aʻe e 40 mahana tō Ietu faʻaearaʻa mā te ʻamu ʻore i te māʻa, mā te inu ʻore i te pape, nā ʻō ra ia te tiaporo ʻo te taime maitaʻi terā nōna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāmata ia Ietu. E te tāmataraʻa ia Ietu, ʻoia hoʻi te faʻariroraʻa ia i te mau ʻōfaʻi ei māʻa. Tē parau ra ʻo Ietu ē, ʻeita te taʻata e ora i te māʻa anaʻe ra, te mau mea atoʻa rā i haʻapaʻohia e te Atua. Roto i te parau nō tō tātou oraraʻa i teie mahana. I te peu e haere mai tātou i niʻa iho i te parau nō teie e parauhia nei i te parau nō te fenua, te fenua, te fenua. ʻEre, ʻua tano, ʻua tano te parau nō te fenua, nō te mea, nā te fenua e faʻahotu mai te parau nō te māʻa tā tātou e tāmāʻa nei. ʻIta rā tātou e nehenehe e faʻaea noa i niʻa iho i te parau nō te fenua, mā te ʻore tātou e ʻōpapa e tiʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua. Mai te peu e faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te fenua, e tae tātou te faʻautuʻaraʻa ʻia tae i te hōʻē taime. Mai te peu rā e faʻariro tātou i te parau nō te fenua, nō tō tātou oraraʻa i te pae tino, e faʻariro tātou i te Atua, te tumu ïa nō tō tātou ora, te reira te mea faʻahiahia. E ʻo te haʻapiʻiraʻa ïa tā tātou e tāpeʻa mai, mai roto mai teie Māteri, te pene 23. ʻĪrava 13 e te 14, tā mātou e taiʻo atu i teie parau, roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha e haʻamaʻiri i te aʻo i tō tamaiti. ʻEiaha tātou e haʻamaʻiri i te aʻo i te tamaiti. Te auraʻa, te mau parau atoʻa tā tātou e parau i teie mahana, ʻia parauhia ananahi, ʻia parau tāmauhia. Nā ʻō ra te Pīpīria, ʻeiaha e haʻamaʻiri. Terā parau, ʻeiaha e haʻamaʻiri, ʻeiaha ʻia tae i te hōʻē taime, ʻeita ʻoe e parau faʻahou. E parau noa ʻoe i te tamaiti e tae noa atu i te taime e riro mai ʻōna mai iā ʻoe atoʻa, vaiiho atu ai i te toeʻa nāna ïa e arataʻi. E i roto i te manaʻo i muri mai, tē nā ʻō ra ē, ʻua pāpaʻi anaʻe ʻoe iāna i terā ʻau ra, e ʻore ïa ʻoia e pohe. ʻEre? ʻUa pāpaʻi anaʻe ʻoe i te tamariʻi, e tāpaʻo faʻaʻite ïa, tē vai ra te ʻohipa o tāna i rave, ʻo tā ʻoe e ʻite ra, eʻita e tano. E nō reira, tē pāpaʻi ra ʻoe iāna i terā ʻau, ʻeiaha nō te mea ē, tē faʻautuʻa ra ʻoe iāna i te tahi utuʻa. E haʻapiʻiraʻa rā iāna, ʻia ʻite ʻōna ē, te ʻohipa tāna e faʻaroʻo ra, mai roto atu i tō ʻoe vaha, e ʻohipa maitaʻi te reira. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, ʻoia ïa. ʻUa pāpaʻi anaʻe ʻoe iāna i terā ʻau, ʻua ora ïa tōna vārua iā ʻoe, e ʻore ïa e tae i hāte. ʻEre? Mai te peu ē, e haʻapiʻi ʻoe i te haʻapiʻiraʻa maitaʻi i tā ʻoe tamariʻi. E ʻapo mai tā ʻoe tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa maitaʻi o tā ʻoe e tuʻu atu ra iāna, nā ʻō ra te Pīpīria, e ʻore ïa tōna vārua e tae i hāte. ʻEre? Te auraʻa, eʻita ïa te pohe e nehenehe e tāʻiri mai iāna, mai te peu ē, e ʻapo mai ʻōna i te haʻapiʻiraʻa o tā ʻoe i haʻapiʻi atu iāna, mai roto atu i te haʻapiʻiraʻa mai ʻō mai te Atua ra. Tā tātou ïa ʻohipa e au ʻia rave i teie mahana, ʻeiaha tātou e niʻa noa i te mau tamariʻi, e niʻa atoʻa rā i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā tātou taua parauraʻa i teie poʻipoʻi nei. E turu ra i teie manaʻo, e hoʻi roa tātou i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Ioane i roto i te puta ʻApotarupo. ʻApotarupo i te pene 1 te ʻīrava 3, nā ʻō ra paʻi terā parau ē, ʻo tē taiʻo, e ʻo tē faʻaroʻo, e ʻo tē haʻapaʻo, e ora ïa. E ora ïa. E ao tōna tō te taiʻo, tō te haʻapaʻo, tō te faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo. E ao tōna, e aha ïa te auraʻa? Tē parau mai ra ïa te reira parau ia tātou ē, faʻariro tātou i te parau nā te Atua, ei puta arataʻiraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E te mea tāʻu e mātaʻitaʻi nei i teie mahana, tē riro nei te parau nā te Atua ei parau, e au ē, tē faʻariro nei te taʻata i te parau nā te Atua mai te tahi puta ʻāʻamu noa, ʻaita e ora tō roto. Mea ora aʻe tā te taʻata e manaʻo ra e tuʻu mai i mua i te aro o te taʻata i teie mahana. Parau peʻapeʻa teie, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ra ia tātou, tātou e faʻaroʻo mai nei i teie parau, teie faʻaitoitoraʻa e ravehia atu nei mai ʻō nei atu i te mau mahana atoʻa, e au ia tātou i haʻamanaʻo ē, ʻo tātou te tiʻaʻau i teie nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei i tō tātou reo. Mai te peu ē, eʻita tātou e faʻaʻite i te parau mau i mua ia rātou, e pohe rātou, e tītau mai ra te Atua i te toto o terā mau taʻata, ei hoʻo i te mea tā ʻoe i ʻore e rave. Amen. Māuruuru Papi Willie, te taeaʻe Alfredo, tē faʻahiti ra te manaʻo ē nā roto i te Mesia, e ʻaita te aʻoraʻa i faʻarirohia mai te hōʻē faʻautuʻaraʻa. E ʻere atoʻa te hōʻē haʻavīraʻa, e ʻua riro rā ei faʻatitiʻaifaro o tei hōroʻahia te ora. I roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia riro nā metua ʻo tei ʻī i te here, e ʻo tei māramarama i te parau nō te pūai o te hara, e ʻia arataʻi nō te taʻahiraʻa ʻāvae o tā rātou mau tamariʻi i te Mesia ra. E i roto i teie parau nei, e te taeaʻe Alfredo, tē faʻahiti nei ʻo Māteri i te pene 29, e te ʻīrava 1, Māteri, pene 29, te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi ʻo te taʻata i aʻo pinepinehia, e ʻua faʻaʻetaʻeta ihora, e ʻua ʻuʻana mai tōna pohe e ʻaita e haʻapūraʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa tā Māteri, nō te taʻata haʻapaʻo maitaʻi, e nō te riri, e nō te teʻoteʻo? ʻOia, tātou mau metua, ʻaita tātou e hinaʻaro i tā tātou mau tamariʻi e topa i roto i te fifi o te hara. Te reira paʻi mau faʻanahoraʻa i ʻore paʻi rātou e peʻe mai i te aʻoraʻa o tā teie parau e parau mai ra ia tātou. Tē nā ʻō ra ʻo te taʻata tei aʻo pinepine, tē nā ʻō ra ʻua faʻaʻetaʻeta ihora, parau mau, e fia aʻenei. Pēneiaʻe e parau i roto i tō rātou ʻutuāfare mau metua e aʻo pinepine nei tā rātou mau tamariʻi. ʻUa tae i te hōʻē taime e faʻaʻetaʻeta hoʻi te tamariʻi, ʻaita e hinaʻaro faʻahou e faʻaroʻo i teie mau aʻoraʻa. E rātou hoʻi e te reira parau, te reira paʻi ʻetaʻeta, faʻaʻetaʻetaraʻa ʻōna, fāriʻi ʻore raʻa i te mau aʻoraʻa, iāna i roto i te fifi o te pohe o te hara. Tā te hara, nō te mea e haere hoʻi ʻoia e ʻimi i te reira mau vāhi, tā te metua i parau ē, ʻeiaha, e tāmata hoʻi te tamariʻi i te reira mea. Nō te mea, te vāhi hoʻi tāna e haere ra, e rātou hoʻi iāna i roto i te hara. ʻUa rave anaʻe i te reira, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i muri mai. Nehenehe e faʻautuʻahia e tō taiete, nehenehe e, mai tā te parau a te Atua e parau ra, e riro atoʻa i te huru te reira mau tamariʻi, faʻahaʻamāraʻa i te metua. Noa atu ā teie mau aʻo pinepine, nō te mea, i te tahi taime e parau hoʻi te metua, teie rahiraʻa aʻoraʻa tāʻu i hōroʻa atu iā ʻoe, e aha, ʻaita e rave aʻe ʻoe tauiraʻa. Nō te mea, te reira te manaʻo tāʻu e faʻaroʻo ra i te tahi taime i te mau taʻata paʻari. ʻIa pārahi ʻoe i piʻohia rātou, e parau hoʻi rātou i te tahi o tā rātou mau tamariʻi. ʻIa, teie aʻoraʻa, teie rahiraʻa aʻoraʻa tāʻu e aʻo iā ʻoe. ʻAita hōʻē aʻe parau i ō aʻe i roto i tō ʻoe tariʻa. Nō te mea, i hiʻo roto te metua paʻari, teie huru, i te hoa rave, te tariʻa e toro mai ra, e faʻaroʻo i te mea i parauhia. E rave hoʻi te tamariʻi i te ʻohipa ʻē roa atu i te mea i parauhia iāna. E te parau ra, te parau nā te Atua i ʻō nei, ʻaita tōna e haʻapūraʻa. Te auraʻa, ʻaita tōna e mauraʻa. ʻAita paʻi e faʻaea i niʻa i te vāhi hōʻē. ʻA faʻaroʻo noa atu ai te aʻoraʻa, ʻaita. Te auraʻa, te vāhi hoʻi tāna e māʻiti, e haere, e haere hoʻi ʻoia. E pau teie mau aʻoraʻa. Terā rā, e te haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira parau iā tātou. ʻIa ʻite atoʻa tātou i teie mau huru, ʻia ʻite tātou ʻeiaha noa i niʻa i tā tātou mau tamariʻi, i niʻa atoʻa i te hōʻē mau tamariʻi. E faʻaararaʻa te reira e tātou ē, e aha paʻi ia te mau rāveʻa tā tātou e nehenehe e hōroʻa atu ʻia ʻore te reira tamariʻi ʻia topa i roto i te reira fifi. Te manaʻo terā. Māuruuru, ā. Tē faʻahiti nei Pāpā Willie i teie manaʻo ē, e aʻo te mau metua haʻapaʻo maitaʻi i roto i te here, e te ʻāueue ʻore, mā te hōroʻaraʻa iāna iho, e te arataʻiraʻa i te mau tamariʻi i te mau matahiti mātāmua o tā rātou oraraʻa, mai te taʻata tanu tiare, ʻo tei tuʻu i te turu nō te hōʻē rāʻau tanu ʻāpī, ʻia e tae atu i te taime e tiʻa iāna ʻia faʻaoti i tāna māʻitiraʻa, e ʻia tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e ʻia ʻohipa te ʻōpuaraʻa moʻa nō te ora, te tupu maitaʻiraʻa i te pae tino, e i roto i te paʻari. Teie nei, e Papi Willie, terā paʻi hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻia tanu tātou i te tahi rāʻau, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tupu ʻāfaro maitaʻi, e au te tahi turu. I pīhaʻi iho i te rāʻau, ʻia ʻore ʻōna ʻia pupuhi mai te mata ʻia hiʻa i raro, ʻere? Teie nei, tē faʻahiti nei ʻo Māteri te pene 29, i te ʻīrava 15, ʻua taiʻo tātou i te ʻīrava inanahi nei. E nā ʻō ra, nā te papaʻi, e nā te aʻo, e haʻapaʻari atu, e ʻo te tamaiti rā ia i faʻaruʻe e tāʻu e nohohia ra, e riro ia te metua vahine ei haʻamā. ʻEre? Mea huru peʻapeʻa atoʻa ia, ʻite tātou i tā tātou rāʻau, ʻaita paʻi tuʻuhia te turu i pīhaʻi iho. ʻEre? ʻIa pupuhi mai te mata i te fara ra. Hōʻē ā huru atoʻa te tamariʻi, e ʻaita anaʻe te metua i pīhaʻi iho i terā tama, ʻĀpī, ʻua riro atoʻa teie tama ei hahiraʻa i roto i te naneraʻa o te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Papi Willie. ʻIa paʻi, e moʻe, tē hiʻo mai ra te tamariʻi ia tātou, ā. E te parau tā tātou e parau ra, te parau ia tā te tamariʻi e tāpeʻa mai. Mai te peu e tē riro nei tātou ei turu i tā tātou mau tamariʻi, e nā reira ia tātou te raveraʻa, ʻia ʻore te mau tamariʻi ʻia hahi ʻē i te vāhi tā rātou e manaʻo ra. Nō te mea, ʻeiaha e moʻehia ia tātou ē, mea ʻē te manaʻo o te mau tamariʻi, mea ʻē tō ʻoe manaʻo. Tā ʻoe, maoti rā ʻo te aʻoraʻa ia. Tā tātou ia ʻohipa e rave nei, te faʻariroraʻa i tō tātou mau ʻutuāfare, ei ʻutuāfare haʻapiʻi-maitaʻi-hia, ʻere? Mai te peu e hiʻo mai tātou i te rahiraʻa o te feiā ʻāpī i teie mahana e ʻōvere haere noa ra nā te pae purōmu, e ʻo te pinepine i te rave i te ʻino, e mau tamariʻi ia, nō roto mai i terā mau oraraʻa, e parau paʻi tātou ē, e ʻere paʻi te mea, e ʻere i te mea ʻatuʻatu-maitaʻi-hia, ʻere? E ʻua vaiiho-noa-hia te mau tamariʻi ʻia rave i te mea tā rātou hinaʻaro, taime iti, e ʻaʻohe hoʻi ia te mau metua, ʻua rahi aʻera te mau mea tā te tamariʻi i haʻapiʻi mai i roto ia rātou, ʻo tā rātou i mātaʻitaʻi na. E nāfea tātou ʻia tae i teie mahana, eʻita te tamariʻi e tīpuʻu faʻahou mai i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa o tā ʻoe i haʻapiʻi, e au ē, nā rātou i te mea o tā rātou e mātaʻitaʻi ra, e ʻo te mea i tā rātou e ora ra. Ia ʻoe rā, ʻo tei ʻāʻāhia i niʻa iho i te parau nā te Atua, terā tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, maoti rā te faʻaʻite tāmauraʻa i te parau nā te Atua i roto i te tariʻa o tā tātou mau tamariʻi, e nō te aha tā tātou mau tamariʻi i teie mahana i faʻaea mai ai i pīhaʻi iho ia tātou, nō te mea, tei niʻa iho tō rātou tiʻaturiraʻa i te parau tā ʻoe e faʻaʻite ra ia rātou, nō niʻa iho i te parau a te Atua. ʻAhari ʻaita te parau nā te Atua, ʻaita tō tātou oraraʻa i teie mahana e taʻa faʻahou, e tei hea te muaraʻa, e tei hea te muriraʻa. Tā tātou ia e ʻite ra i te mau tamariʻi rāpae au, ʻo tē ora ra i roto i teie oraraʻa fānaʻo i teie mahana, e oraraʻa fānaʻo, tei ia rātou te mau mea atoʻa, ʻere? E tei ia rātou te mau mea atoʻa, e te mea ʻino aʻe, nō te mea, e rāveʻa tā rātou ʻia roaʻa mai terā mau mea ʻino, ʻo tā ʻoe e manaʻo ra ʻeiaha ia tae mai i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. Tō vāhi peʻapeʻa rā, tē haere nei tā tātou mau tamariʻi i teie mahana, i roto i te mau mea o tā ʻoe e ʻore hinaʻaro ʻia tae tā ʻoe mau tamariʻi i reira. Nei, māuruuru Papi Willie, e Fredo, inanahi nei, faʻahiti na tātou i te ʻīrava 24, i te pene 13 o te puta Māteri, ē? I roto i tō tātou oraraʻa, mai tā Papi Willie faʻahiti nei, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē vai nei te tahi mau metua, ʻaita e rave faʻahou nei i tō rātou tiʻaraʻa metua, nō te ʻatuʻaturaʻa i tā rātou tama, haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, e pēneiaʻe, mai tā ʻoe i faʻahiti inanahi nei, teie paʻi ture farāni ʻo tei haʻamauhia nō te pārururaʻa i te mau metua. Nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻere pauroa te metua tē haʻavī nei i tā rātou mau tamariʻi, tē vai nei te mau metua ʻo tē paraparau nei, tē vai nei te taʻiri nei, e tē vai atoʻa ra rā tē hāmani ʻino nei tā rātou mau metua, tā rātou mau tamariʻi. Pēneiaʻe, te ture ʻo tei haʻamauhia nō teie ia mau tamariʻi tei haʻavī nei i tā rātou mau tamariʻi, pauroa atu ra ia te taʻatoʻaraʻa o te mau metua, tei fifi i mua i te aʻoraʻa o tā rātou mau tamariʻi. Teie nei, ʻia ʻoe taʻiri ʻino aʻe i tā ʻoe tamariʻi, e niniu, ʻere? 47, 47, 47, e fifi roa atu ra ia te tiʻaraʻa o te metua. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua iho ra i te faʻahitiraʻa tā Māteri, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tei vaiiho noa i te papaʻi ra, ʻaore ia i aroha i tāna tamaiti, e ʻo tei aroha rā iāna, e aʻo ia iāna i reira. ʻEre, te tahi manaʻo tō ʻoe, e te taeaʻe Fredo, i mua i teie nau e piti ʻohipa o tei tupu nei, tē vai nei te tahi aʻoraʻa, tē vai nei te tahi ture, i roto i te oraraʻa o tei haʻataupupū nei te oraraʻa o te ʻutuāfare. ʻOia. Nō te mea, ʻia hiʻo nei tātou i teie mahana, mea rahi terā tauiraʻa i te oraraʻa ʻutuāfare i teie mahana, nei ʻia hiʻo tātou te mau tamariʻi, ʻua paʻari mai, ʻo rātou ia te faʻatereraʻa i te metua. Tē taʻa ra ia tātou, nō te mea pēnei te mau tamariʻi, ʻua haʻavīhia rātou i roto i tō rātou oraraʻa, i te naʻinaʻiraʻa. ʻUa paʻari mai, e tē noaʻa faʻahou ra i te metua, i te hōroʻa faʻahou, ʻo rātou ia te, teie nei nā rātou ia te faʻatupuraʻa mai i te aʻoraʻa, e hau atu e hāmani ʻino atu i te metua, i roto i te oraraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo mai tātou i te parau nō te ture o tei faʻataehia mai, i aʻu manaʻo, ʻaita tā tātou faʻaeaʻoraʻa e faʻaea mai te peu e, mea pāpaʻi te rāʻau, e pāpaʻi hoʻi tātou i te rāʻau, te parau ra e pāpaʻi tātou mā te aroha. E hōroʻa hoʻi tātou i te haʻapiʻiraʻa. E mā te aʻoraʻa ia rātou, e ʻore nei ʻoutou e faʻaroʻo. E rāʻau hoʻi tē haere atu i muri i te ʻōhure. Nō te mea, e haʻapiʻi tātou ia rātou, i te mau ʻohipa atoʻa, ia rātou, ʻia ʻore rātou ʻia topa. Teie nei, i teie mahana, i tuʻuhia mai i teie ture, tuʻu mai i teie ture, nō terā ia mau ʻōpuaraʻa hāmani ʻino. Mā hea rā e hatu, hāmani ʻino ra i te tamariʻi. Parau mau, e tē vai ra hoʻi te tahi o te mau tamariʻi, tamariʻi hoʻi nā rātou i fānau, feiā pupuhi ʻavaʻava, e tuʻu atoʻahia nō te haʻamāuiui i te tamariʻi, ʻaore rā ʻia taʻi roa te tamariʻi, rahi te taʻi, e ʻomo ʻavaʻava tē haere atu i niʻa i te ʻāvae nō te tāmarū, ʻaita te tāmarūraʻa te māuiui i te tamariʻi. Teie nei, ʻia hiʻo mai ra tātou, te tahi atoʻa terā nō reira te ture farāni, i faʻataehia mai nō niʻa i te reira mau ʻohipa. E parau ra nō tātou, metua Teretitiano, e haere noa tā tātou ʻaro mai te peu e, e ʻāmaʻa rāʻau, e ʻāmaʻa rāʻau hoʻi. Terā rā, mea faʻatano ra, mā te haʻapiʻi atoʻa ra ia rātou, nō te aha ʻoutou i tāʻirihia ai, nō te aha ʻoe i tāʻirihia ai, terā te tumu. Nō te mea tē parau atu ra pāpā ia ʻoe mai terā ʻāraʻu, ʻaita ʻoe e faʻaroʻo. E ʻere, e tā tātou tāʻiriraʻa, e riri roa atu ā tātou, e hāmani ʻino roa atu ā tātou i te tamariʻi, ʻaita. ʻIa nehenehe te tamariʻi, ʻia ʻite ʻoia ʻāraʻu iho, e ʻua tano hoʻi. ʻUa tano hoʻi teie mau, e raveraʻa i niʻa iāna nō te mea, nōna iho hoʻi, ʻia ʻore ʻoia i hahi ʻē, ʻia haere roa atu i ʻō mai, ʻia riro mai ʻoia ananahi, e tamariʻi ʻino roa atu ai i roto i tōna oraraʻa. Nō te mea, te rahi roa te mau tamariʻi ʻia aʻohia ra e te metua i teie mahana, e mau metua maitaʻi roa i teie mahana, iāʻu e pāpū roa, iāʻu e mau metua o tē riro mai, maitaʻi te aʻoraʻa faʻahou ra, haʻapiʻi atoʻa ra i tā rātou mau tamariʻi. Noa atu ā te mau rāʻau i haere mai hoʻi i niʻa i te ʻōhure, tāʻirihia hoʻi rātou, nō te mea ʻua haʻapiʻihia rātou, terā, ʻua aʻohia, ʻua parauhia atu ia ʻoutou. E manaʻo au i teie faʻahitiraʻa tā te māteri, ʻoia hoʻi, ʻua tano hoʻi, ʻia ʻore anaʻe hoʻi tātou e rave, i ʻō i teie faʻahitiraʻa tā te pene 13, e te parau ra hoʻi, ʻīrava 24, e te parau ra hoʻi teie parau i ʻō nei, tē nā ʻō ra, ʻo tē vaiiho noa ʻia pāpaʻi noa ʻaore e aroha i tāna tamariʻi. Tē taʻa ra ia tātou, e vaiiho noa ra tō tātou ia rā iāna. Te auraʻa, tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tē vaiiho noa i te pāpaʻi, pāpaʻi ra ʻaore e aroha i tāna tamariʻi. Tē nā ʻō ra e mea fifi roa hoʻi te reira. Te auraʻa, ʻua vaiiho noa tātou i tā tātou mau tamariʻi, mā te ʻore atoʻa tātou e hōroʻa atu i te haʻapiʻiraʻa, e aʻo atoʻa atu ra ia rātou. Teie nei, e fifi mai hoʻi te reira tamariʻi, tē nā ʻō ra paʻi ē, i ʻō nei i roto i teie faʻahitiraʻa, ʻo tē aroha ra iāna, tē nā ʻō ra e aʻo ia iāna i reira. Te auraʻa, ʻia aʻo anaʻe tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻāpeʻehia tā tātou aʻoraʻa e te aroha. ʻIa tāʻiri tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻāpeʻe atoʻahia hoʻi e te aroha. I te tumu vau i tāʻiri ai iā ʻoe, terā te tumu. ʻEiaha nō te mea ʻua riri roa iā ʻoe, nō te mea ʻua faʻaara roa iā ʻoe, e fifi terā. Te tahi manaʻo terā. Pēnei aʻe te feiā e faʻaroʻo mai ra i te pae tūʻati i te manaʻo. Mea manaʻo rā terā, ʻo te nehenehe te tamariʻi ʻia hiroʻaroʻa i roto i tōna oraraʻa, e ʻua tano hoʻi pāpā i te tāʻiriraʻa iāʻu. Nō te mea ʻaita vau i faʻaroʻo i te mea ʻo tāna i parau mai ra iāʻu. Māuruuru nō te manaʻo. ʻĀpī Willie, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te aʻoraʻa a te Mesia, tē hōroʻa mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa, mai tā tātou i faʻahiti inanahi nei, te parau nō te tīaʻi māmoe. ʻIa haere te hōʻē taʻata e tīaʻi māmoe, tē vai ra tāna rāʻau i roto i tōna rima. Teie rā, teie rāʻau a te tīaʻi māmoe, ʻaita ʻōna i faʻaʻohipa nō te hāmani ʻino i tāna mau māmoe, ʻere? Nō te arataʻi rā i te mau māmoe, i roto i tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 13 i te ʻīrava 14 i te pene 23. E tē nā ʻō ra paʻi, ʻeiaha e haʻamaʻiri i te ao, i te tamaiti, e ʻua pāpaʻi anaʻe ʻoe iāna i te rāʻau ra, e ʻore ia ʻoia e pohe. 14, ʻoia ia, e ʻua pāpaʻi anaʻe ʻoe iāna i te rāʻau ra, ʻua ora tōna vārua iā ʻoe, e ʻore e tae i hāte. E tē faʻahiti ra ʻo Tāvita i te Taramo, Taramo herehia teie ia tātou, Taramo 23, e te ʻīrava 3 e te 4. Tē nā ʻō ra, nā vai e, Taramo 23, ʻīrava 3 e te 4. Nā vai e paʻuma i te mouʻa o Iehova? ʻO vai te tiʻa i tōna ra vāhi moʻa? ʻĪrava 4, te taʻata rima mā ra e te ʻāʻau maitaʻi, ʻo tei ʻore e faʻahiti i tōna vārua i te parau haʻavare, ʻaore hoʻi i tapu mā te haʻavare, e aha te tahi, ʻua hape tāʻu taiʻoraʻa, ʻīrava, te pene 23, ʻīrava 3 e te 4. E tē nā ʻō ra, e faʻahoʻi ʻoia i tāʻu vārua, e arataʻi ʻoia iāʻu nā te ʻēʻa tītīʻaifaro, nō tōna ra iʻoa. E ʻīrava 4, e ʻia haere noa atu vau nā te peho ra o te maru pohe, e ʻore ā vau e mataʻu i te ʻino, e tei pīhaʻi iho atoʻa iho iāʻu, e tō rāʻau, e toʻotoʻo tei haʻamahanahana mai iāʻu. E ana i mea nehenehe, Papi Willie, teie faʻahitiraʻa tā Tāvita. ʻIa au paʻi e te manaʻo o Toromona, ʻeiaha, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha e haʻamaʻiri i te ao i te tamaiti. Te auraʻa, ʻeiaha paʻi tātou e tuʻutuʻu i te haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi, ʻere. Mai tā Tāvita paʻi e pāpaʻi ra i teie Taramo 23. Taramo mātau maitaʻihia teie tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, tō rāʻau e tō toʻotoʻo tei tāmahanahana mai iāʻu. Teie nei, i roto paʻi i teie tau manaʻo e piti nei, e ʻite tātou ē, e aha paʻi tā te rāʻau e te toʻotoʻo e nehenehe e tāmahanahana mai. ʻAita roa hōʻē ʻohipa, mai te peu e hiʻo mata tātou i te reira tau mau mea. Terā rā, te rāʻau, ʻoia hoʻi te arataʻi ia, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, te taʻata tīaʻi māmoe, tē vai ra tāna hōʻē rāʻau i niʻa i tāna rima, nō te tāʻiri ia i te māmoe, ʻia hoʻi te māmoe i niʻa iho i te ʻēʻa parautiʻa, i niʻa iho i te ʻēʻa mau, ʻere. Teie nei, tātou paʻi i teie mahana, e aha paʻi tā tātou rāʻau? E aha tā tātou rāʻau e ʻāfaʻi nā tā tātou mau tamariʻi? Tō rāʻau e tō toʻotoʻo tei tāmahanahana mai iāʻu. I muri aʻe i tō tātou ʻiteraʻa i te faufaʻa rahi i te parau tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, e tā tātou e hōroʻa ra i roto i te ʻāʻau o tā tātou mau tamariʻi, te reira taua rāʻau ra, tā te pāpaʻi Taramo ia e pāpaʻi ra, tō rāʻau e tō toʻotoʻo tei tāmahanahana mai iāʻu. Te auraʻa i roto i teie manaʻo nei, nā te parau a te Atua anaʻe iho tātou e nehenehe e hōroʻa mai te mahanahana i roto i tō tātou ʻāʻau. Mai te peu ē ʻaita te parau nā te Atua. Mai te peu ē e faʻaruʻe tātou i te parau nā te Atua. I reira tātou e haere noa i niʻa i tō tātou manaʻo. E aha ia tā te reira ʻohipa e hōroʻa mai. E haere roa i waho. E tāpae tātou i niʻa i te tahi vāhi, e utuʻa tō muri mai. Tā te Atua ia e faʻanahonaho ra i te utuʻa nō te feiā e ʻore e tāuʻa i tāna parau. E nō reira ʻoia tei ʻō atu ai tātou i teie manaʻo i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 1, te ʻīrava 3. E ao tōna, ʻia au paʻi terā parau ē, e ao tōna, e maitaʻi tōna, ʻaore rā, e haʻamaitaʻi tōna, e noaʻa mai, mai roto mai te Atua, mai te peu ē, e tāmau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tāna parau. E ʻo te mea ia tā tātou e rave nei, mea ʻino nei atu i te mau mahana atoʻa, maoti rā, te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia taiʻo i te parau nā te Atua. Māuruuru, Papi Willie. Taeaʻe Fredo, i rāpae i te reira, ʻua faʻahiti te mau pāpaʻiraʻa i te haʻapiʻiraʻa nā roto i te faʻaʻoromaʻi, te hiʻoraʻa tano, te hōʻē haʻapāpūraʻa pāpū, e te tahi mau ʻatiraʻa fātata roa nō te faʻatupu i te tauiraʻa i roto i te mau tamariʻi. I roto i te Teuteronomi, i te pene 11, e mea roa nā ʻō teie faʻahitiraʻa, Teuteronomi, pene 11, i te ʻīrava 18, e te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, i te ʻīrava 18 ē, teie nei. E vaiiho ʻoutou i taua mau parau nāʻu nei i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, e i roto i tō ʻoutou vārua, e tāʻamu hoʻi i niʻa iho i tō ʻoutou rima ei tāpaʻo. E ʻia riro hoʻi mai te haʻamanaʻoraʻa i mua mau i tō ʻoutou nā mata. 19, e haʻapiʻi hoʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau tamariʻi i teie nei mau parau, i te paraparauraʻa i te reira, ʻia pārahi noa ʻoe i roto i tō fare, e ʻia haere noa ʻoe nā te ʻēʻa tiʻa, e ʻia taʻoto ʻoe i raro, e ʻia tiʻa ʻoe i niʻa. E ʻere ānei mea nehenehe te taeaʻe Alfredo, teie faʻahitiraʻa tā Mōte i tō Teuteronome, te manaʻo. ʻOia, tē parau ra hoʻi Tāvita i roto hoʻi i te Taramo Hārere, 10 ʻīrava 11, e haʻaputu au i tā ʻoe parau i roto i tōʻu ʻāʻau ʻia ʻore vau ʻia harahia. E tē parau faʻahou mai nei te puta Teuteronome i ʻō nei, mā te faʻaararaʻa atoʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia haʻapaʻo i taua parau ra. Mai te reira atoʻa i te parau o te mau metua, e tae noa atu atoʻa i te mau tamariʻi. E aʻoraʻa teie atoʻa nā te metua i tāna mau tamariʻi, te Atua iho tē hōroʻa mai nei, mai iā tātou atoʻa tē hōroʻa atoʻa atu nei tātou i teie parau tā te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia haʻaputu i roto ia rātou. E ʻia parau mau i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa tā te Taramo 23, mai tā Papi Uiri e hōroʻa mai ra ia rāua, e parau mau te parau nā te Atua. ʻIa parauhia na paʻi te turu toʻotoʻo mai roto mai te rāʻau, hāmanihia mai nei teie mau ʻapi parau. I niʻa i teie mau ʻapi parau, tuʻuhia mai nei te parau nā te Atua, nō te arataʻiraʻa hoʻi ia tātou i tō tātou pae ʻau vārua. I ʻō nei i roto i teie hiʻoraʻa, e te parau ra hoʻi i ʻō nei, tē nā ʻō ra, e haʻapiʻi hoʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau tamariʻi i teie nei mau parau. ʻUa parau te Atua iho ia ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe atoʻa teie mau parau i roto i te mau metua e hōroʻahia i roto i te mau tamariʻi. Nō te aha, nō te tautururaʻa hoʻi ia rātou, nō te mea, i roto i tō rātou mau haereʻa, i roto i tō rātou mau taʻotoraʻa, ʻia nehenehe te parau nā te Atua e tautururaʻa ia rātou. Manaʻo te fifi atoʻa i te here i teie mahana i roto i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare, ʻaita te parau faʻahou a te Atua i haʻafaufaʻahia mai tā te Atua i parau ia ʻĪteraʻera, e tae noa atu i te mau tamariʻi. Nō reira te ʻūʻana atoʻa te oraraʻa ʻutuāfare i teie mahana i roto i te fifi. E ui tātou nō te aha, nō te mea, ʻaita faʻahou ā te parau nā te Atua i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. ʻAita atoʻa te mau metua e haʻafaufaʻa ra i te parau o te Atua, nō te haʻapiʻi atoʻa ra i tāna mau tamariʻi, ʻia riro mai teie mau tamariʻi, mai tā te parau a te Atua i ʻō nei, e haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, i te mau vāhi atoʻa, i te mau vāhi atoʻa, te ʻēʻa tiʻa, ʻia taʻoto ʻoe i raro, ʻia tiʻa mai ʻoe i niʻa. Te auraʻa e au i teie parau ʻia vai noa i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. E te mea atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, i teie mahana e hau atu ā e maʻiri iho nei, e ʻimi ra teie hau fenua tō tātou i te mau rāveʻa, e mai roto mai i te mau faʻaroʻo, e mea nāfea ia rātou iho nō te fifi e ʻitehia ra i te parau nō te oraraʻa o te nūnaʻa, ʻaita tā rātou e rāveʻa. Nō te aha? Nō te mea ʻua tuʻu rātou i te parau nā te Atua. ʻAhiri rātou e tuʻu nei i te parau nā te Atua, e nehenehe atoʻa te reira te mau tiʻa faʻaroʻo e haʻafaufaʻa atoʻa i te parau nā te Atua, ʻia paraparauhia te reira i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Manaʻo e maitaʻi te oraraʻa o te ʻutuāfare i teie mahana o te taʻata. Noa atu ā i te ʻohipa, noa atu ā e aha, e terā rā, e haʻamaitaʻi mai te Atua, nō te mea, tē haʻafaufaʻahia ra te parau tā te Atua, e tae noa atu i te parau, te tiʻaraʻa o te Atua, i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare i teie mahana, parau paʻi te popaʻā Tōmā. Nō te aha, e fifi hoʻi nō te feiā faʻatere, nō te mau ārai, e tae noa atu nō te mau metua, te ʻoreraʻa e vaiiho i te Atua i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, i arataʻiraʻa ia rātou. Māuruuru, te taeaʻe Alfredo. Papi Willie, i roto i te oraraʻa te metua, te tamariʻi, te mau taime, te mea māmā roa paha te parau tāʻu i te mau taime, ʻaore rā te rahiraʻa o te taime, e mea fifi roa te faʻaturaraʻa te metua, te tamariʻi e ʻitehia i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, e ʻaita atoʻa te tamariʻi e auraro nei i tō rātou metua, e mea rahi te mau metua o tē tāʻua-ʻore-hia nei i teie mahana. Teie nei rā, i roto i te haʻapiʻiraʻa, Papi Willie, ʻua moʻehia te mau tamariʻi e ʻia tae nei i te hōʻē mahana. Tē ruhiruhiraʻa o te metua, e haere atoʻa rātou nā ʻō. ʻEre? Teie nei, e aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai, mai roto mai i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei? Te faʻahiti ra ʻo te Exodo i te pene 20, te ture ʻahuru ʻaore, e te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e faʻatura atu tō metua tāne, tō metua vahine, ʻia haʻamaorohia tō ʻoe puʻe mahana i te fenua tā tō Atua ra ʻo Iehova e hōroʻa ana nā ʻoe. Nā, teie nei, i roto paʻi te feruriraʻa o te mau tamariʻi, te mau metua, ʻua hia ia au te tahi parau e au ʻia ʻimi, ʻia ʻitehia. Noa atu paʻi te huru o te mau metua, e au te mau tamariʻi ʻia faʻatura. ʻEre? E tō rātou mau metua. Nō te aha, nō te mea, i roto i teie oraraʻa tā tātou e ora nei, e amo tātou i tā tātou mau hopoiʻa. Nō reira, te Atua i piʻi ai ia tātou, ʻia nehenehe te tahi, te tahi, ʻia ʻitehia te faʻatura i roto i tō tātou oraraʻa. Te manaʻo tō ʻoe, e Papi Willie, nō te mea, tē vai nā ʻō nei te manaʻo ē, e mea faufaʻa ʻia ʻite i te mau tamariʻi i te here i tōna metua. Ia rātou, mai te peu ē e hinaʻaro tātou ʻia riro te aʻoraʻa e rāveʻa faʻatiʻa, e faʻaora ia au i tā tātou tītauraʻa. ʻEre? Te manaʻo tō ʻoe, e Papi Willie, i mua i teie manaʻo nei. I roto i te puta nā mua i tā tātou i taiʻo mai, te puta Teuteronome, te pene 11, e te ʻīrava 22. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 22 ē, ʻia haʻapaʻo tāmau hoʻi ʻoutou i teie atoʻa nei mau parau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, mā te rave mau, ʻia hinaʻaro ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, mā te haʻapaʻo i tāna atoʻa ra mau ʻēʻa, e ʻati maitaʻi mai ai iāna. ʻIa haʻapaʻo tāmau tātou i te parau o tei parauhia mai e te Atua, e tae tātou i niʻa i te tahi faito maitaʻi. E ʻere nā tātou e rave i te mea maitaʻi i mua i te aro o te taʻata e rave rahi, te Atua rā tē haʻamaitaʻi mai ra ia tātou, i niʻa iho i te mea tā tātou faʻaʻohipa ra nō te taʻata, mai roto atu i te parau nā te Atua. E ia au i terā manaʻo tā ʻoe i taiʻo mai nei, i roto i te Exodo i te pene 20, e te ʻīrava 12, ʻua nā ʻō ra paʻi ʻō nei, e faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine, ʻia haʻamaorohia tō ʻoe puʻe mahana i te fenua tā te Atua, tā Iehova i hōroʻa mai nō ʻoe. Te roaʻa i terā parau ē, haʻamaorohia tō ʻoe puʻe mahana i roto i te fenua tā te Atua i vaiiho mai, ei fenua nō ʻoe, e piti ia hiʻoraʻa tā tātou e ʻia hiʻo mai. Teie fenua tā tātou e pārahi nei, mai te peu ē, e tuʻu tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. ʻEita te Atua e nehenehe e rave noa mai te reira mea, mā te ʻore e faʻanaho mai te parau e tano ia ʻoe, ʻia ora i roto i tō ʻoe oraraʻa. Mai te peu ē, e tātou, te parau ra tātou ē, i te parau nā te Atua, e ʻaita ia e parau maitaʻi hau atu i te parau nā te Atua. E te vāhi fifi i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tāʻu ia e mātaʻitaʻi ra, ʻua tuʻu-roa-hia te mau arataʻi, te parau nā te Atua i tītī roa, e ʻua tuʻu mai tā rātou, e tā rātou ia terā e faʻaʻohipahia ra i teie mahana, i mua i teie nūnaʻa, e tāʻu ia e peʻapeʻa ra. Nō te mea, ʻeita tātou i teie mahana e nehenehe faʻahou, ʻia faʻaea noa mai terā, mā te ʻore tātou e parau i te tahi parau, ʻia nehenehe te nūnaʻa māʻohi i teie mahana, ʻia hoʻi mai, e haʻamori i te Atua parau mau. ʻEita tātou e nehenehe e haʻamori i te Atua parau mau, mai te peu ē, ʻeita tātou e tāuʻa i te ture a te Atua. ʻIa ʻāpī i terā manaʻo, tā te perofeta Itaia e parau ra i roto i te Itaia i te pene, nā ʻō ra paʻi terā parau ē, ei te ture, ei te parau tā rātou e parau. ʻIa ʻore tā rātou parau ʻia faʻaau i teie nei mau parau, nō te pōiri ai nā reira. ʻEre? Nā reira tātou i teie parau. Teie nei tē hinaʻaro nei te perofeta Itaia i te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻaita atu E mana hau atu tā tātou e au ʻia fāriʻi i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa, maoti rā, te Atua. Te Atua, e te Atua anaʻe, ʻaita atu ai. Teie nei, mai tā ʻoe i parau nei tātou, i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, e teie mahana, tē haere noa nei tātou e haʻamori i te Atua, mā te vaiiho i te parau nā te Atua e tītī, e mā te tuʻu i tā tātou iho parau, ei parau nā tātou i mua i te aro o te nūnaʻa. Terā atu e taiʻo tāua i te ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti, Isaia pene 8, ʻīrava 20, ā? Voilà. E te ture, e te parau tā rātou e ʻimi, ʻia ʻore ʻia faʻaau i tā rātou parau i taua parau ra, nō te pōuri ia i nā reira ai rātou. Rātou, e tē ʻite nei tātou ē, tē tuʻuhia nei te parau nā te Atua i te hiti. Te hiti. ʻEre, tē faʻaʻohipa nei te taʻata i tā rātou mau rāveʻa. Voilà. Nō reira, māuruuru nō te manaʻo, e ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o tā tātou faʻanahoraʻa, taeaʻe Alfredo, pūʻohu tāua i teie manaʻo nei, teie haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nō niʻa iho i te aʻoraʻa mā te aroha. E rohe noa mai tāua i te ʻīrava 24, te pene 13, te puta Māteria. E nā ʻō ra ē, ʻo tē vaiiho noa i te papaʻi ra, ʻaore ia i te aroha i tāna tamaiti, e ʻo tē aroha rā iāna, e aʻo iāna i nā reira. ʻOia. ʻIte nehenehe tātou e parau ē, ʻua aroha i tāʻu tamariʻi, e ʻohipa ʻē e tāna e rave ra. E aʻo hoʻi ia tātou. Parau tātou, aroha tātou i tā tātou mau tamariʻi. ʻAita e parau faʻaea noa tātou i reira, e aʻo rā tātou iāna i te reira tamariʻi. Teie nei, e ui paʻi ia tātou, mai te peu e tae atu i te taime hahi ʻē paʻi. Pēnei paha ē, nō te ʻetaʻeta paha te aʻoraʻa. Te ʻoreraʻa paʻi i te tamariʻi e fāriʻi. ʻO te ʻetaʻeta paha, ʻaore rā, ʻo ʻoe iho paha teie e haʻapiʻi atu nei, e aʻo atu nei. ʻAita paha ʻoe e māramarama maitaʻi i te hiaʻai o te Atua. E te parau ra, te parau i tā tātou haʻapiʻiraʻa mea nāfea. E aha paʻi te ʻohipa te au i ravehia e te hōʻē metua. Mai te peu ē, e tē vai ra terā fifi ʻo tē ʻitehia i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, mai te peu e manaʻo te metua ʻua ʻetaʻeta roa paha tāna aʻoraʻa, ʻaore rā ʻaita paha e māramaramahia e te tamariʻi, e terā hōʻē noa rāveʻa, e tuʻu te turi i raro, e tuʻu te Atua i rotopū i teie ʻohipa. ʻAita atu e rāveʻa, mai te peu ē, e ʻore anaʻe, e haere hoʻi terā tamariʻi e māʻiti iho ā ʻoia i te parau o te ʻēʻa o te pohe. ʻA fifi roa atu ai te feruriraʻa o te metua. Nehenehe e ʻoto, nehenehe e māuiui, nehenehe e toʻa, e maʻihia i roto i te reira ʻohipa, e ui hoʻi ʻoia, e aha paʻi te vāhi toe i roto i tāʻu aʻoraʻa i nā reira ai te tamariʻi. Nō reira, rāveʻa e tuʻu te turi i raro, e tuʻu ia te, nā te Atua te reira mau mea e hōroʻa mai, tauturu faʻahou e paraparau i te mana o tōna Vārua Maitaʻi i te anotau tā tātou e ora nei. Te māuruuru, taeaʻe Alfredo, nō te pūʻohuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e ʻo tō te mātaʻitaʻi mai nei te faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e ananahi tātou e fārerei faʻahou ai nō teie haʻapiʻiraʻa, te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, nō te mea tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua maitaʻi atu ānei te oraraʻa i niʻa iho i te tāpoʻi fare, e uiraʻa teie nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō ananahi, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, nā Alfredo e ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi. Tō ʻoe hinaʻaro i teie poʻipoʻi, muri rā ia mātou te mau metua tāne, metua vahine, i roto i tō mātou mau tiʻaraʻa. E te parau nō tā mātou mau tamariʻi ʻia riro te parau tā ʻoe e haʻapiʻi mai ra ia mātou ei faufaʻaraʻa i roto i tō mātou oraraʻa. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa nō teie mau parau, i tauturu ra hoʻi ia mātou i tā mātou oraraʻa, mea nāhea mātou i te faʻanaho e te aʻoraʻa, faʻaitoitoraʻa, te tahi, te tahi, ʻia nehenehe tā ʻoe mau tamariʻi, e tā mātou iho mau tamariʻi, ʻia faʻaea mai, piʻi hoʻi iā ʻoe e Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia tiʻaturi iā ʻoe. Tō mātou Atua, haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i roto i pū ia mātou i teie poʻipoʻi, tae noa atu atoʻa tō mātou mau ʻutuāfare, e tae noa atu i te ʻutuāfare atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tē faʻaroʻo mai ra i teie paraparauraʻa nō mātou. Nā ʻoe e tauturu, nā ʻoe e faʻaitoito ia mātou, ʻia ora tiʻa atu mātou ei mau metua tāne, metua vahine, haʻapaʻo maitaʻi, tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, e tae roa atu i te mahana e fā mai ai tā ʻoe Tamaiti e tiʻi mai ia mātou. Tō mātou Atua, tē faʻaoti nei mātou i teie pure, mā te vaiiho ra ia mātou i te toeʻa o teie mahana, ʻāpeʻe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i raro aʻe i tā ʻoe tiaʻiraʻa, i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.